Ӟечбуресь! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскомы валтӥсез бордысен. Удмуртиысь школаосын кышкытлыклэсь утиськонъя паспортъёс выльдэмын луозы. Герӟаськемын со дышетон юртъёсын луэм шуэрес учыръёсын. Диспансеризация выль сямен мыноз. Табере вир басьтон, УЗИ, ЭКГ но кӧня ке мукет эскеронъёсты кулэезъя гинэ терапевт ыстэм бере лэсьтозы. Ог 100 авторъёс пӧлысь 10 вормисьёс пусъемын удмурт кылын тужгес кужмо литература уж конкурслэн йылпумъянъёсызъя. Удмурт кылын кырӟанъёс огазеям Араб Эмиратъёслэн шоркараз чузъяськизы. Дубае вуылӥз Можга ёросысь «Вить Сергейёс» ансамбль. Удмуртиысь школаосын но мукет дышетон ужъюртъёсын кышкытлыклэсь утиськонъя паспортъёс выльдэмын луозы. Герӟаськемын со та арня вискын дышетон юртъёсын луэм шуэрес учыръёсын. Берлоез туннэ ӵукна вал. Бурятиысь дышетсконниын сизьым адями вӧсь луиз. Соос вылэ та школаын ик дышетскись тӥрен омырскиз. Нош вордӥськонэ шуэрес учыр пусъемын Пермын. Та учыръёслы луыса, Росгвардилэн улос управлениез Удмуртиысь школаосын ужалозы. Ожгар ведомство но дышетон учреждениос кышкытлыклэсь утиськонъя паспортъёсты ӵошен выльдозы. Со сярысь ивортӥз ведомствоен кивалтӥсьлэн ужзэ быдэсъясь Николай Мерзляков. Кивалтӥсь пусйиз, Пермь но Улан-Удэ каръёсын луэм учыръёсты одно лыдэ басьтоно. Али Удмуртиысь дышетон ужъюртъёсын кышкытлыклэсь утиськонъя паспортъёссы вань, но соосъя выльысь ужано. Огъя дышетсконъёс радъяно, соку гинэ валамон луоз, мар кароно, кыӵе шуэрес учыр кылдӥз ке. Шуа кезьыт луэмен но соин ӵош омыр мускыт возиськемен сэрен Кизнер но Можга ёросъёсысь куд-ог гуртъёс дыг кужымтэк кылизы. Ӧнерчиос валэкто, дыг кужым сётэмысь дугдэмын езъёслэн гӧртэмзылы луыса. Та учырез тупатон вылысь 12 адямилэсь бригада но ньыль пумо техника ужаз. Та вакытлы Удмуртэнерголэн пресс-службаезлэн ивортэмезъя, дыг кужым вань гуртъёсы сётэмын. Туэ диспансеризация выль сямен мыноз, ивортэ Россиысь тазалыкез утёнъя министерство. Табере вир басьтон, УЗИ, ЭКГ но кӧня ке мукет эскеронъёсты кулэезъя гинэ терапевт ыстэм бере лэсьтозы. Со сяна, нимысьтыз саклык висъяськоз арлыдлы. 21 аресъем адямилы но, кылсярысь, 45 аресъем муртлы пӧртэм эмчиосты ортчоно луоз. Азьланьтоз Светлана Добрякова. Шаркан ёросын 70 адямиос учётэ султытэмын. 30-эзлэн пыктоссы диспансеризация улсын шараямын. Со пӧлысь ӝыныезлэн висёнзы кутскон вакытаз ик шедьтэмын. Калык ужрадлэсь кулэлыксэ валаны кутскиз ини, пусъё Шаркан эмъяськонниын. Арлыдзы вуэмъя бадӟым люкетэз медосмотрез ортчыны тыршо. Соос озьы ик лыкто, но ми соослы асьмеос, уг ке тодо, напомнить кариськом, что вот тӥляд туэ диспансерный осмотрды вань на шуыса. Туэ Россиысь тазалыкез утёнъя министерство диспансеризациез ортчон ужкагазэ воштонъёс пыртӥз. Эскеронъёс пӧлысь мар ке кулэстэмын, нош мар ке йылтэмын. Соин валче калыклэн юанъёсыз кылдыло. Ӵапак сыӵе юанъёсын лыкто висёнъёсты алонъя кабинетэ, кызьы тани Сергей Фёдоров сюлмаське. Малы басьтӥзы УЗИез, УЗИ татын ӧвӧл шуо али диспансеризация ортчын. И онкологическо больным малы ӧвӧл сыӵе ортчын, что вир сдатьтын, чтоб онкологилы бесплатно. Тӥляд на первом этапе анализъёсты учкозы, и если подозрение терапевтлэн, врачлэн луоз ке, тӥледыз направитозы или хирург доры ини анализъёсыныды. И бӧрысь соос назначитозы ини онкомаркер на втором этапе дополнительно, и обследование отын дополнительно назначитозы ини. Озьы диспансеризация кык люкетъя мынэ. Выль сямен нырысетӥ этапысьтыз куштэмын вирез эскерон, УЗИ, ЭКГ, фиброгастроскопия лэсьтон. Соосты лэсьтозы кыкетӥ люкетаз кулэезъя гинэ. Пыртэмын исследование кала на скрытую кровь, иммуногистохимическим методом ми шуиськом. Это для того, чтобы вазьгес выявитьтыны онкопатологиез. Воргоронъёслы пыртэмын шараяны исследование онкопатология предстательной железы, ПСА ми шуком. Нош снимокъёс лэсьтыны Шаркан эмъяськонниын вань луонлыкъёссы вань: УЗИ, рентген, озьы ик маммография. Мийым диспансеризация ёросын 100 процентлы ортчытэмын. Солэн йылпумъянъёсызъя вераны луэ: ёросын йыло гипертониен, диабетэн висисьёслэн лыдзы. Нош ишемия висёнэн курадӟисьёс ӧжытгес луизы. Тодады вайытом, 2018-тӥ арын диспансеризация улсын эскериськыны быгатозы 21 арес тырмем муртъёс но со бӧрсьы куиньлы люкиськись лыдпусэн арлыдо адямиос: 24, 27 но мукет. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош тазалыкез утёнъя огъя дунне огазеяськон пыктос висёнэз салӥсь сиёнъёсты шараяз. Ӧнерчиослэн верамзыя, нуналлы быдэ ӝӧк вылын луыны кулэ чеснок, помидор, губи, турын пӧлысь петрушка, со сяна боры но эмезь. Эмчиос пусъё: та сиёнъёс узыр луо пыктос висёнъёсты алӥсь тырметъёсын. Кылсярысь, эмезьын эллагинэз вань, нош со рак клеткаосты кылдытӥсь белокез ӝегатэ, пусъё эмчиос. Ӧнерчиос эскеризы Ижысь Пушкин урамысь 118 номеро юртлэсь нырысетӥ подъездзэ. Квартираосын газ пуштэмен сэрен шекъёс шараямын ӧвӧл. Но управдом компанилы югдурез чакласа возьыны косэмын. Тӥяськем куашкам интыос шараямын луизы ке, ивортонэз Первомай ёрос администрацие келяно. Шуныт нуись гумыос вылысь нош ик шобырет изоляция лушкамын, иворто УКС-ын. Лушкаськон учыр пусъемын Старки микрорайонын. Таламын 14 метр котыр изоляция. Та учыр нырысетӥез ӧвӧл, пусъё Удмурт коммунальной сетьёс огазеяськонлэн пресс-службаяз. Азьвылаз учыр шараямын Ижысь Тверской ульчаын. Лушкамын вал 34 метр гумы шобырет. Оглом энергетикъёслэн ыштонъёссы 150 сюрс манет тыр лыдъямын. Али лушкаськисьёсты утчало. Озьы ик УКС-ын валэкто: гумыос вылысь шобырет шунытэз ыштонтэм вылысь кутӥськем сяна, дортӥзы ортчись адямиосты кышкытлыклэсь утена. Уго гумыосын температура 100 градус котыр луэ. Ог 100 авторъёс пӧлысь 10 вормисьёс пусъемын удмурт кылын тужгес кужмо литература уж конкурслэн йылпумъянъёсызъя. «Кенеш» журнал но «Удмуртия» агентство сое 2017-тӥ арын ортчытӥзы. Кинъёс со туала удмурт литератураез кылдытӥсьёс, таяз возьматонамы. Пӧртэм арлыдо, пӧртэм инлыко гожъяськисьёслэсь произведениоссэс ар ӵоже люказы «Кенеш» журналлэн редакцияз. Трос жанръем ужъёссэс конкурсэ 100 пала шаерамы сяна Мурманскысь, Дагестанысь, Эстониысь улосчиосмы ыстӥзы. Нош малы со кулэ? Нырысь ик егитъёс сярысь сюлмаськыса, соослэн мылкыдзы мед бугырскоз гожъяськыны, ас ужзэс кызьы ке но, соослэсь ужзэс кызьы ке но дунъяло шуыса мед шӧдозы. Озьы ик сюлмаськиськом лыдӟисьёсмы сярысь, соос но гожъяськон уже мед пыриськозы, лыдӟисьёсмы трос мед луозы шуыса. Конкурсэ пыриськемъёс пӧлын нимо-дано авторъёсын ӵош тодмотэмъёсыз но. Анастасия Шумиловаез, кылсярысь, Удмуртиын сяна Россия, финн-угор дуннеын тодмо егит кылбурчи шуыны луоз. Ужъёссэ лыдӟо мукет кылъёсын но. Мон понна удмурт кыл со нырысетӥез, и мон со дунне, кытын мон асме эрико шӧдӥсько, соин ик мыным удмурт лыдӟись нырысетӥ интыын котьку. Вольыт удмурт кыл — тӥни мае дунъязы жюриос вуэм произведениосысь. Меӵак верало, шумпотыса лыдӟи, шумпотыса удмурт литературамы понна, угось малпано ке, куд пала мынэ улон, кулэ на литература, вань-а солэн кыӵе ке но пайдаез, таӵе синмын учконо ке, кыстӥсько отчы егитъёс, ваньмыз та умой ласянь усьтӥськиз. Мария Векшина бадӟым проза номинациын Елена Петроваен ӵош вормись луиз. Романэз «Ожкар» нимаське, валтӥсь героез нылаш гожъяськись. Мон кылдытӥ сыӵе идеальный удмурт дунне, кытын писательлы одӥг ласянь вань луонлыкъёс кылдытэмын, ведь азинскыны, гожъяськыны, книгаоссэ поттаны, но мукет ласянь ведь котькуд писательлэн аслаз сюресэз, и со сюресаз со кыӵе ке но воштӥськонъёсыз луо, ведь солэн сюлэмшугъяськонъёсыз, куддыръя уг но пӧрмы гожтыны, и кыӵе ке но кризис луэ. Вот со кризис сярысь ик вераськон мынэ та утопической дуннеын. Озьы ик вормисьёс пӧлын тужгес умоез пьеса номинациын Василий Ушаков, Ульфат Бадретдинов, критика Вера Пантелеева, верос Николай Павлов, нылпи гожтос Владимир Катков, Лия Малых, поэма Анастасия Шумилова, Елена Виноградова. Озьы ик премиен пусъемын эшшо 20 авторъёс, но котьку сямен чурыт кылзэс верало нимо-дано гожъяськисьёс. Гожъясьёс удмурт кыллэсь катъёссэ уг чаклало. А котькуд кыллэн вань аслаз катъёсыз. Соосъя ик гожъяськыны но кулэ, соосты уд ке чакласькы, соосъя уд ке гожъяськы, со литература ӧвӧл ни. Гожъяськисьёс куспын таӵе вожвылъяськон туэ но ортчоз. Отчы эшшо номинация ватсаны огкылэ вуизы: тужгес устоез берыктэм уж. Борис Петров, Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шонер гожъяськыны быгатонлыкез эскерыны ӧтё Бадӟым удмурт диктант акциез радъясьёс. Ужрад 14-тӥ оштолэзе ортчоз. Ижкарын улӥсьёс диктант гожтыны быгатозы Удмурт кун университетын. Текстэз лыдӟозы огаз аудиториын. Нош кин Ижкарлэсь палэнын улэ, вань луонлык «Мынам Удмуртие» радиоез кылзыса диктант гожтыны. Котьку сямен, диктант ортчоз кӧснуналэ. Ужрадэ пыриськыны луэ нимысьтыз аудиторие люкаськыса, дорын нокытчы потатэк яке сюрес вылын, кытын кутэм «Мынам Удмуртие» радио. Россилэн мукет улосъёсаз но кунгож сьӧрын улӥсьёс нош быгато радиоез интернет пыр кылзыны. Диктантлэн текстэз мултэс шуг уг луы. Сое витьлы гожтон понна школаын дышетэм валтӥсь куронъёсты гинэ тодоно. Кышканэз ӧвӧл та диктантэ пыриськыны, угось отын огшорыесь текстъёс луо, кудъёсыз огшоры удмурт калыклы матын, но кыӵе но нимысьтыз тодослыко текст ӧвӧл, соосын ик мон ӧтисько, кин мылкыд каре, ваньдэсты гожтыны кышкатэк. Йӧ вылэ султон уе шаерысь 24 сюрс пала улосчиос вӧсям вуын пыласькизы. Со понна нимысьтыз чаклам люкмесъёс шаерысь 62 гуртъёсын но каръёсын лэсьтэмын вал. Йӧ вылэ султон уе ӟырт кезьыт ву мугорез чылкытатэ, кужым но тазалык сётэ, верало оскисьёс. Но чакласькисьтэм адямиосты вӧсьлыко ужрад уродмытыны но быгатоз. Соин ик котькуд люкмес котырын полициын но МЧС-ын ужасьёс югдурез чакласа возизы. Вуысь потэмъёслы нимысьтыз шунтӥськон интыос дасямын вал, тужгес но кынмисьёсты пӧсь чаен сектазы. Таиз ивортонмы Ижкар транспортэн мынӥсь-ветлӥсьёслы. Табере билет басьтон картае интернет пыр коньдон ватсаны луэ. Вераны кулэ, Приволжск федерал округысь каръёс пӧлын Ижкар нырысетӥез луиз, кытын кутӥське таӵе амал. Интернет пыр келям уксё картае кык нунал куспын вуоз, валэктӥзы ИПОПАТлэн пресс-службаяз. Нош выльдӥськонэз, выль балансэз адӟыны луоз басьтэм билетысь. Транспорт картае интернет пыр коньдон келян валэктонэз шедьтыны луоз ИПОПАТлэн вотэс бамаз. Удмурт кылын кырӟанъёс чузъяськизы Огазеям Араб Эмиратъёслэн шоркараз. Дубае искусствоосъя калык фестивале вуылӥз Можга ёросысь «Вить Сергейёс» ансамбль. Улосчиосмы конкурсысь нырысетӥ степенё лауреатъёс луыса бертӥзы. Соосты нырысьёсыз пӧлын пумитаз Татьяна Трофимова. Можга ёросысь кырӟась Сергейёс туннэ тӧр шорын. Дубае кошкемзэс тодӥсьтэмез ик ӧй вал кадь. Соиз но валамон, ёросысь кырӟасьёс понна со зэмам ческыт уйвӧт выллем луиз. Кин но шум уз поты ведь, а? Васькиськом шуныт интые, куазь шуныт, пумитало капчи. Пуктӥзы, но интые, ми ведь огмы но кылэз но ум валаське. Ми как бы чуть не на пальцах, то есть вань телефонын али вот запросто кинэ ке кыл тодӥськод, и можно вераськыны, видимо, оказывается, валаны. Дубаын ортчем бадӟым ужрадэ сюрес усьтӥськиз Санкт-Петербургын «Золотая Пальмира» калык куспо фестиваль бере. Быгатонлыкъёссэс конкурсэз радъясьёс синйылтӥзы. Соос ик удмурт кырӟасьёслы ӧтён ыстӥзы. Огазеям Араб Эмиратъёсы 16 кунъёсысь 300-лэсь ятыр кырӟасьёс, эктӥсьёс но крезьгурчиос люкаськылӥзы. Кырӟанъёс нуллӥм, нырысетӥ кырӟан вал мынам, «Ловыло тыръёс», кылъёсыз но крезьгурез но, но кыкетӥез вал, кылъёсыз «Тыныд яратонэ», сое гожтӥз Кайсин Сергей, крезьгурзэ но кылбурзэ гожтӥз Татьяна Чернова. Ну, тупатъяз тоже ачиз кӧня ке Сергей Кайсин. Кызьы шуизы жюри, ну, кызьы ай ке обсуждение вал ини ке, сразу шуизы, что куинь кузя ик тае шорам учкизы но, тӥ пе милемлы туж кельшиды. Ми потому что ваим удмурт кырӟан, валам, что это фестиваль национальных культур. Ми пе кельшиды, как будто доре вуылӥм кадь потэ, потӥз кадь со шуо. Потому что кырӟам но, эктӥм но. «Вить Сергейёс» ансамбль шаерамы улӥсьёслы тодмо луиз «Элькуновидение» ӵошатсконын вормем беразы. Али соос ог интыязы уг сыло, выльдӥське репертуарзы, ялан кыӵе ке конкурсъёсы пыриськыны тыршо. Дуннеез учкем потэ, конечно, но нош ик со конкурсъёсы ветлыкы астэ но мертамед потэ мукет коллективъёсын, кыӵе тон адӟиськод мукетъёсыз пӧлын, кыӵе соос и выль тодматсконъёс, шуисько ук, со одно ик будэтэ, будэтэ аслэсьтыд уровеньдэ. Дубае ветлэмзы артистъёслы выль малпанъёссэс улонэ пыӵатонлы бурдъятӥз. Матысь дыре соос шаерысьтымы учкисьёс доры вуылозы. Калык куспо фестивальысь нырысетӥ степеньё лауреатъёсты тулыс адӟыны луоз Ижкарысь сцена вылын но. Татьяна Трофимова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Пумиськом огдышем дыре. Ӟеч луэ.